Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wadiazache mwaima huko wadiazanu kubuja mlandu wadiazache choyamba ndisana bide batari amene akundizuwa kuno kuno mukuziwa kuti ndimagwira chino kumwetu tuli adra ndinali ndimalo ndimagwira kuti kuno timaenda kuno kupanga ntchito zosiyanasiyana za ulimi, za ukhondo, komanso pali china chimene chinachitika. Tikamati munthu chitukuko ndiye munthu. Chitukuko chimene sichikuyang'ana pa munthu si chitukuko. Ndikamati ine anthu ndimaziwa ndikupasani chisanzo lero ndiponso amayi wonse amve. Ndikamati ndakulira kumuzi munthu ndimamuziwa, munthu wosauka wolemera onsewo amakhala ndi chikhumbo choti akhalire zabwino. Uno kunali afumu kunazo afumu akhala alipo sikuziwa, anali ndi mwana wawo wamamuna dzina lake Shoes. Ndikumba kuti anatisiya koma alipo ena kuti anatisiya afumu alipo komano nyamata anatisiya tabwera ninduze kuno pano. Shoes alipo anabwera likulu wake somano. Shoes tukapayo analika nyamata nthawi imene wana zandipeza ndanena kuti kodinu kuadra mumagwirako munapanga bwanji kuti mukhale mkulu wa kuadra ndamuongosolera ndiye amasilira kuti kumbapera kali mono kuka kuno pana kuli yongwe ndikumati alile kochita ini sinakwerepo basi yakwera ine ndibili basi koma kochita ini sinakwerepo. Ndiye ndimati mutatiza theka muzandikweze kochira iyi. Ndiye ndikumumvesera ndaona kuti uyu wanisilira kwambiri akuona kuti ineyo ndafika apa sangafikepo. Ndiye ndafuna kuti adziwe kuna kuti pamene Mulungu anamulenga munthu sanalenge kuti uyosauka uyolemera. Iyayi zochitika za ife anthu wina ndi nzake timayikana uyolemera uyosauka ena kumasauka kwambiri ena kumalemera. Chimene Mulungu chimamuyasa ambiri akusauka si chifukwa choti iwo ndi alesi kapena inu lesi. Shoes ndamuza kuti dikira kochira ini uzakwera kochira ndozanani ndinayimbira akutenimaki ndikuti mwandiyitana ndikukwera kumene koko mwezi wakuti wakuti kuno kuli nyamata kumene ndikugwira ntchito kumudzi sanakwere kochira ini. Ndiye wandipempha kuti akwere kochira ini. Mungandilole kuti muonjezere ndalamazo uyu ndimutenge akwere ndege ndimwendeye kutenimagiko adzaoneko azunguko adzaone dziko limayenda bwanji kuti iye adziwe kuna kuti Mulungu sanamulenge kwa nani wosauka. Nonse ndi mboni. Shoes ndamutenga kuno ndapinayi kuti kwa Denmark. Shoes wa kuno anakafika ku Denmark. Tikafika ku Denmark anamulandira anzacha komba maja kwa kuziziwa. Anamutenga azungwaja ndikumuthandiza kumvesa kumuuza kuti siwe osauka iwe ndiwopeza bwino chomofunika iwe uthandizidwe. Anapanga bwanji anafusa Shoes
ku Copenhagen Denmark ufuna chani anaba kuchwa bifika sabato bifika kuti ali sabato ukavala ukadya ali chifuna wete chikulu ndi chani kodi chakudya. Number 1 chani kodi chakudya. 2 sukulu tazira bwino modula nkhani pamene timachoka kuno kubwera kunoko ndali wosangalala mu mtima kuti mwana wakuna mcholi amene nthawi imeneyo akutisakabwerepo kochiraini wakakwera ndege pa chileka mpaka na kome ku London mpaka na Copenhagen ku Denmark. Ndifuna kugamba chani atsogoleri ife timafuna kuti anthu opanda mayina anthu osauka zawo ziyendere zitakuteka nonse amene muli apa aliyense ali ndi khumbo lache. Ena anafika saizi yoti ife ndifosauka sizatiyendera. Ndikukuwuzeni kuti Mulungu wakumwamba osasewera naye. Mulungu wakumwamba osanali wani mupite kwathu kwa Golden kumene machokera mukafunse anthu za ineyo akuza kuti akamandiona lero amagomba m'manja kuti kunda kuno kundani kodi kuli Mulungu. Ndimayenda pasi opanda sabato. Blanket limodzi kupafuna wakati atatu kusauka kuli na inuko ine ndakuziwa. Lero pamene Mulungu wandipasa udindo pano ntchito yanga ndikamaona inuyo ndimati abale anga aja awo akudusa muzimene ndadusa ine ndiye kufanya chimene chocho zimene ndaona kuti sizikuyenda kuno mboma ndayamba kunena 2022 ndinanena mpaka lero ndikunena ineyo ndikukuwuzani ndi munthu amene mukandipasa vote pa 2022 maganizo wanga ndionera kuti sikuti inuyo mundilambire ine sikuti inuyo mundiomere manja ine koma muthokoze Mulungu kuti Ambuye ziko munatilengera lija lafika lili tsopano. Chifukwa ana mukwaona awa ana bilibili anyapa pali ana bilibili ababa ana usewa they are vulnerable. Ndi ana amene alibe kuthekera kulikonse kofunika makolo awo ayang'anira awawa amakolo osunasungana alibe kuthekera monga anawa akakati ana ukhawukha mnyumba ana makolo awo ana ukhawukha chifukwa alibe kuthekera. Ndiponso ndi nsambi ndi tchimo pakusipa Mulungu kunena kuti iweyo ukudya bwino anzako kuseniko akusauka. Ndiye anthu akamalimbana ndi ine kulakula bwanji ndibwerezanso kunena kuti boma ntchito yache ndikuyang'anira anthu ntchito yache anthu asangalale m'dziko lawo. Nkhani ya fetereza anthu osaukisisa mtengo wa fetereza amene uli kuja akagule ndiye amazipeza kutiko zinazi zili ngati kubwera panopo ndikumuuza mwana iwe kwera mgali moto mungiyendese tipite kubizi ufuna mwana yakutengeni nyenwa ziko kambidwa kuti zimveke mtengo wa fetereza mtengo amene ndi anthu olemera ukhawukha mtengo amene ujawo ndi anthu olemera ukhawukha. Ndiye ine ndikunena kuti ineyo boma la Odieseche alibe mulandu. Ndilonena kuti amene ayenera kulandira kanthu alandiye. Musayang'ane kuti uyuyu ndi wa Kongresi, uyuyu ndi wa DPP, uyuyu ndi wa Ford, uyuyu ndi Odieseche. Nangati ali munthu boma la inezayang'anira onse. Kodigo simunamone wa DPP anyamata itakala kena bongo. Simunamone anyamata wa DPP kukakwatira mkazi wa MCB ama saka kuti ndiyo wa MCB munthu kofusi wamati iwenda mungona kwambiri tuwachipandi kanji mmatero ife ndife amodzi. Ndikamandutuwe kuti zisizi kuyenda bwino musandipe udyo komanso kukamba zimene zozo sikuti ndikupepesa kapena ndikuopa munthu iyayi ine sindiopa munthu kwa pang'ono zimene ndikukamba ndizoona.
amene zakupendekayo angosiya kumako. Amene zakupendekayo angosiya chani? Inu mmene tikuti mboma muli anthu akuba osamawo zikuwapendeka? Osamawo zikuwapendeka? Somone ndikabeke duku tuti unachokuba zikupendeka ndikabeke duku? Iya. Inuyo pakali pano mundimvese, mwabwera ambiri chonchi simunabwerere masewera, mwabwera chonchi simunabwerere kuzavina, mwabwera kuti mumve mawu achiyembekezo. Kodi dziko lathu likuthinani, ana watipangana bwanji, mitengo ikukwerayi, ati abwere tikuthandiza kuti mitengo isatipweteke ndani. Zimenezo muli ndi mafunso oti ayankidwe. Sikuti kubwera kunoko kuimba owe papanga lini iyayi pango lini mutakuimba pango lini koma ngati pango liniyo sabweretsa zimene wanena ndi pango liniso. Upango lini usagone poyimbiridwa, upango lini ugone pochita zimene walonjezazo. Ndiye ndikuwuzani izizi mundimba panopo isanafike siku la pa 16 lopotawo ine cholimba chokumba jana ndifuna ndiyambepo kwasonyeza anthu zimene ndizachita ndikandikaboma. Nthawi zambiri timati mukandivotera ine ndikuti yayi musanandivotere ndiziyambepo, musanandivotere ndiziyambepo, ndipo mumva kuti wayambapo. Ndineneso izizi dziko lapansi ndiloyipa, dziko lapansi limanena ndi chilungamo, dziko lapansi limanena ndi chilungamo. Inunso muli apapa musamane ndi Ayudasi, muli apapa Ayudasi ali kuti aligulitsa dziko chifukwa cha ndalama. Tsiku lokavota alandira ndalama, alandira t-shirt, agulitsa dziko. Monga mukusira Yudasi kugulitsa Yesu, musagulitse dziko chifukwa cha ndalama, chifukwa cha t-shirt. Pokavota chaka chino musakavote chifukwa cha t-shirt, musakavote chifukwa cha salu, musakavote chifukwa cha ndalama, mukavote chifukwa cha chikumbumtima. Tasauka bwanji musaziraule nokha, musaziraule nokha. Ndikuti ndikunenane ndagwira ntchito mboma ngati nduna kuzakhala vice president zaka 5 ndikozapatuka zili na zimene zizi ndikozapatuka ndinopenda iyayi. Mulungu akafuna kukonza akangotenga wina wache pha ndikumuchosamata ndikumuzunguza mutu. Gwira ntchito yanga ikupanga ineyi ntchito yanga ndikodi ya Mulungu, ni ntchito ya Mulungu. Sindiopa sinisamala kuti zikumunyasa ndani, ndingasamale ndingapange mantha ngati ndikuopa kapena ngati ndikunama. Ine abale anga muli apa ndagwirako ntchito kuno mukundiziwa zonsezi tizike m'manja mwa Mulungu. Pa 16 September ndi tsiku limene Mulungu wakupasa inuyo. Ngati zikukupwetekani kuti mukati mupite mukagule buledi mtengo wina, mawa mtengo wina, mtengo osamauziwa kuti mtengo iweni ndi chani limene loziko iyayi. Apa ndipofunika kusintha zinthu, ndipo musanamizidwe. Amene analamulira dziko lino sanakonze zimene zozo ona abwere akazikonze. Ayi, dziko lino likufunika anthu amene sanalilamulepo, amene sanazolowere zimene zilikoka kuti tizikonze. Potere uone zimene Mulungu afuna kutichireni. Ambuye akudalitseni, musaleke Ambuye mtolo wanu.
Vivemos para Abraham, Jesus sabe saya kamu. Miamba. Alright, ajoona mwapanga mawiso stop amene walero ndi uthenga wanthu umene mufuna kuti amalawi akamaka kuona mpaka pa 16 September akhale ali nawo. So, check out American Outdoor. What is that? Kwachani kupanda kuti corruption kapena kuba mbonga. Chifukwa kwambiri chipendekenda chichitofebo pamanifesto onse kuvanga kale nawo. Chana nzaumbava toyambirira manifesto ingakome maka simbokachi kupanga kani konse. Komanso kuna kuti polankhula izizi sindikufuna kuchititsa manyazi munthu. Sindikufuna kuchititsa manyazi chipani chonse chipakamba ndi aliyense ine kupira ntchito mboma. Kuti zimene zili mbomamu mumbava zochese ndiye ine mukayiseka kukhala president wa dziko lino zimene zizi mudzathana nazo. Number 2, kuopsezedwa kumene kumabwera kuopsezedwa kwa minthu yosiyanasiyana kwandi kupaswa kuopseza kosiyanasiyana kwa malebo osiyanasiyana. Ndiye tikufuna kuti kukayima pa chilungamo sumaopa ola kukakwaze pa miyala chilungamo ndi chilungamo. Kundiopsene chonena kuti chifukwa chani akubandiopseza ndiye kuti anthu amenewa akubawo sakufuna kusiya kubako ndiye chimene chocho chikulipa mphamvu kuti ndilimbikire. Kodi akuopsezani wandi ndani uno? Iya ndimene uchito aziopseza ndimene uchito ine ndisingonena chimene kuti olikutoona kutiwa izi amalawi ndi mavutika ena afe timayendera makhadi tikalowa mushopu tifula ndi makhadi sitimatenga ndalama mthumba kuti tione kupeteka kotenga ndalama mthumba. Tiyaganizira anthu ine ndimaganiza kuti monga dziko loba mulungu anthu akanena kuti uyu akuli nazoona kodi ife tikupereka mayankho kodi tichitakazo bwanji koma kamati kulakula bwanji ukuti ukira kumvesesa tifasi ndikutula munthu chikutula chipani ukuti mboma ine kuti mboma mumene Mwakambaba nkhani ya manifesto mwina kuso kumati manifesto ya audia zake alibe mlandu ituluka liti. Tikaipangira kumutsi sindipangira ku hotelo sindipangira town tikaipangira kumutsi ana ndizikulia kwa kumutsi kumailongosola mchichewa ngati kuli kuchiyawo kuli kusola mchiyawo kuti ayimbe sa manifesto ima yango amafunso azofuna zanthu. It is not pachizungu si chinthu chimene kuchipereka kuti anthu azichitonga kuti akwachilemba bwino logic iyayi ima yango azofuna zanthu. You have just concluded your whistle stop today. What is the key message that we wanted Malawians or the people in Blantyre to take? I wanted to appreciate the fact that I am still talking about corruption. Corruption is the divide, is the evil that is supporting Malawi's development. You may have a fantastic manifesto, you may have fantastic people in government, civil servants, but if corruption is still breathing, everything else is undermined. So as a prerequisite, it must you have to deal with corruption. So it is not about shaming somebody, it's not about undermining anybody, it's not about putting to tribute any other person. It is about saying the truth. It's about asking ourselves to reconsider our stand on corruption. When are you launching your own manifesto? I'm launching a manifesto anytime soon. It's going to be the village, in front of the villagers. I would like to speak to them in their own vernacular so that they understand, so that they can ask questions. Because when it's all about manifesto, it is not assessed for submission to experts to critique a manifesto like it. It's not a thesis that is submitted to experts for critiquing. It is a delivery manual. It is a delivery manual. That people should know that, okay, this is the problem that is being solved. People should appreciate the roots of that manifesto, where it's coming from. It is not a grammar.
It is not illogical flaw. It's about being realistic. Are you saying a day or days, weeks? Well, it might be days. It cannot be weeks and weeks. Very soon, I am going to deliver. You regret condemning corruption in government? I don't regret condemning corruption in government. I will condemn corruption in the government and elsewhere because it is the evil that has suffocated Malawi's development. I'm being threatened from different quarters at many levels, but I don't care. Because what I'm saying is the truth. And I'm not a person that should be threatened. Maybe people don't know me very well. I am not a person that can be threatened. I am not such a person. They are wasting their time. What I am saying here is about people. I am here to serve people of Malawi and not myself. Thank you so much, Your Honor. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.